Peb tus txiv ntxawm no nws tuaj ua zog na, ua qhov lawm na. Cab cov xov mam loj mus rau pem lub tram Ves Thiaus nyob rau pem uas Tsoob Peg na. Tuaj ua hauj lwm na. Cab qhov tau ob tug ncej siab siab tau los na. Tab sis mas ob tug ncej siab siab tau lawv pom mas lawv ntes thiab lawv cem, tab sis mas cem kuv xwb tsis cem nws ces kav liam tshaj. Tiam sis mas cem kuv xwb na. Vim tias nws tsis paub dab tsi. Kuv ces nws cem kuv ntag tab sis mas kav liam xwb. Koj ua qeeb dhau. Kuj ua tau ob peb xyoos hauj lwm thiab na, tab sis mas nws kuj qeeb qeeb os. Ua tsis tshua mas kuv thaij koj rau hauv YouTube mas. Ua no ces kuj sab thiab tab sis nyiaj ces yog hais tias cov ua hauj lwm nyob rau peb teb chaws Nyab Laj no ces ua no nyiaj kuj ntau thiab. Tab sis mas mag cem tshaj plaws na, kuv nyuam qhuav mag cem, mag cem mov laug tas. Kuv yog tau nyiaj tsawg los kuv tseem mag cem thiab na, tsis paub hais li cas cov kwv tij na. Kuv mas ib txwm li hnub qhov hauv tsev tuaj ua zog rau ntawm no mas yeej mag cem tas hnub tas hnub tas hnub tsis muaj ib hnub tsis mag cem na. Txawm hais tias tus thawj tsis cem yus los yuav tsum muaj cov neeg sab nraud ib tug cem yus hais tias koj na. Mag sab tshaj plaws, nej paub tias cov pob kws no na yus cab txoj xov no mus chaws tom pob kws no mus na. Ces lawv cem, muaj tej tus nws txawj xav ces nws tias yog cab rau lawv cov kuj cuab no ces nws kuj tsis cem thiab, tab sis muaj leej qee tus nws tsis tshua txawj xav ho ntau mas nws hais tias txawm pob kws twb tsis liam los nws yeej tias liam li na. Zoo li uas tsaib no na, kuv mus tim Loos Fuj mus ua ti na ces muab ib co rau cov tij laug ua xwb, kuv tsis ua tab sis cov tij laug ua ces muab pob kws uas liam ob peb txooj ces kuv mag them 200 thiab na, tab sis mas kuj tsis kom kuv them, tab sis mas tus pog hais tias liam liam ob peb txooj pob kws kom lawv them no lawv tsis them ces kuv tias kav liam ob peb txooj pob kws xwb ces lawv txhob them, lawv tsis muaj nyiaj thiab ces kuv mam them, kuv yeej muaj zog. Kuv twb tsis muaj qhov tiag tiag mas kuv twb tsis muaj ib nplij ib xus kiag. Mus ti los twb tsis muaj mov noj, tseem noj npais mij thiab xwb na. Ces ua txuj ua hauj lwm tab sis ib hlis mas twb tsis tau nyiaj, tau ib nyuag tsem nyiaj Nyab Laj xwb los qhuas qhuas tias tau nyiaj lawm ntag. Tiam sis mas twb tsis txaus kuv ntaus roj tsheb. Tab sis kuv xav tias tib neeg ib yam yus no es yog tias tsis mus ua ib hlis ib tsis tau ib txhiab nyiaj thiab nyob hauv tsev mas haj yam tsis tsheej. Mus ua no tsuas lawv pub mov kuv noj kuv twb txaus siab no, tab sis lawv ho muab nyiaj ib txhiab thiab ces zoo siab kawg nkaus tau ntaus roj tsheb thiab na, ces kuj txaus siab kawg thiab na. Ib txwm yus yug los yus niam yus txiv yeej tsis muaj nyiaj thiab lawv yeej tsis paub khwv nyiaj nyob hauv tsev ua liaj ua teb xwb ces nyob pem roob xwb ces lawv yeej tsis muaj nyiaj muab rau yus li thiab na. Cov kwv tij Hmoob na, kuv mas kuv muab xav mas peb teb chaws Nyab Laj no mas txom nyem kawg nkaus tiag lauj. Thiab mas kuv mas yeej mag cem txhua hnub txhua hnub li na. Txawm tias tus thawj tsis cem los cov sab nraud yeej cem tiag tiag na. Mas yeej mag cem mov laug tas. Kav liam xwb, txhob xav txog txoj kev cem yus. Yuav tsum muab xav tias lawv cem yus, yus txhob xav tias lawv cem yus, xav tias lawv hais zoo zoo rau yus xwb ces twb tsis xav li cas kiag li os. Qhab naj yog wb ua li no cov hnav dab tuaj tuaj mas nws tseem yuav ntes wb thiab os. Nws tseem yuav muab wb khi os, tab sis kuv tus txiv ntxawm saud mas nws tsis paub na, yog tias cov tuaj no mas nws yuav tsum muab kuv khi muab kuv. Kuv yeej qhia ncaj ncees tias kuv ib txwm mag cov hnav dab no muab kuv ntes ib zaug rau hauv pob tsheb na. Muab kuv ntes kiag tias koj ua dab tsi no, kuv hais tias kuv ua hauj lwm tiag, ua dab tsi ua zog na. Tias koj puas tau cai ua no, kuv tias kuv tsis paub, lawv muab kuv ntes kiag tab sis mas kuv tsis ntshai na, vim tias kuv ua zog lawm ces yeej tsis ntshai li. Qhab naj lub txim yeej tsis yog txim kaw thiab na. Ces lawv muab yus npluav ib ob txhiab nyiaj ces kuj tias tas li, yus kuj tau mus ua hauj lwm li qub thiab. Kuv mas ua ntev ntev los tau ob xyoos peb xyoos na, tab sis mas yeej tsis muaj nyiaj li. Tsis paub tias yuav ua dab tsi kom yuav muaj nyiaj nrog luag es tsis tshua khwv no, tiam neej no ntshe yuav ua yus kawg nkaus. Thaum yus laus muaj 50, 60 xyoo, tshaj plaws cov kwv tij na. Tej zaum yus txoj hmoov yog txoj hmoov khwv. Tus txiv ntxawm ua qeeb kawg thiab lauj yog. Yog kuv ua mas tej zaum kuv twb tas ib ob tug na, tab sis nws ib tug kav liam nws maj mam ua, nws kuj ua ntev thiab, tab sis vim nws yog tus neeg ua qeeb ces kuj ua qeeb kawg nkaus. Hnub no ces tej zaum yog nws ua ib hnub ces nws ua tas na, kuv ces kuv tsis ua, ces rau nws ua xwb kuv nyob ntsia xwb. Yog tias kuv tsis paub ua ne, ces nws faib nyiaj kuv thiab xwb na. Tsis faib nyiaj los kuv tsis yuav thiab na. Laj laj ua cov kwv tij, kwv tij phooj ywg sawv daws na, peb laj laj ua zog na. Tub ua zog li no ces yeej sab tiag tiag na. Ib hnub ces ua tas hnub tas hnub tas hnub xwb los yeej tsis pub mom yus noj thiab. Noj peeb mij tom kev xwb os, ib lub 5000 nyiaj xwb na. Muaj ib zaug kuv mus rau tim kuv qhov ntawd mus tab no mus rau tim Moos Cuaj, kuv pw ib hmo ti tag kis saib ces tshuav 5000 nyob hauv hnab na. Tsis kav yuav dab tsi noj, twb yog tias muaj tso tsheb na, tsis muaj mas tuag ti os. Ho tsis tas li ntawd na, tid kom kuj tsis muaj, yus tsis muaj ib tug txheeb ze tid thiab ces mom los tsis tau noj thiab ces noj peeb mij xwb, tsaus ntuj rov los tsev xwb na. Kuv txoj hmoov mas phem tiag tiag na. Kev ua dag ua zog ib yam no ces yog nej cov muaj nyiaj ces nej tsis ua nej tsis paub tias sab npaum li cas na, tab sis cov neeg txom nyem thiab pluag pluag yam peb cov no ces ib txwm loj hlob muaj 14 15 xyoo ces ntawv los tsis kawm, tus ntaub ntawv los tsis kawm li ces txawm tuaj ua zog los txog tav no na. Los 40 xyoo li no los yus tseem ua zog na, cov kwv tij na. Tej zaum yuav ua tsum muaj 60 xyoo tej mas ntshe yuav ua tsis tau mas nyob tsev xwb lawm. Ua tsuag tsuag mas me na. Ua twb muaj tsab me me, ua twb khi tsab me me tso, tso tau khi sov na. Saib na, los saib kuv txiv me ua na. Qeeb kawg. Tam sim no yuav coj nws mus ua pem tuaj peeb na, thiab mus ua tom miaj vaj, tsis tas li mas nws tseem mus ua nram Viv Xia thiab na. Kuv mas kuv yuav mus los kuv tsis tau mus na vim tias kuv yuav nyob ntawm no. Ces kav liam nws mus xwb kuv nyob xwb na. Nws mus tau los ces nws ntaus npias kuv haus xwb, nws tsis ntaus kav liam puas chawj thiab. Phooj ywg, peb teb chaws Nyab Laj no ces pob kws twb ua ntxhua liab na, twb yuav siav na. Tej zaum ib lub hlis teb mas siav tas lawm, yuav tau noj thiab tab sis pob kws loj loj no ces ua hauj lwm ces yog tias txawm tias yus los yeej ib yam na. Lawv tej cab ces yeej raug raug pob kws thiab kuj tsis raug, yus twb ua zoo saib lawv yeej raug raug pob kws thiab na.